Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յուսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Անցնող երկուշաբթի օր սկսանք Յիսնակի պահեցողութեան։ Ճիշդ 50 օր առաջ Սուրբ Ծնունդէն մեր եկեղեցւոյ սուրբ հայրերը նշանակած են պահեցողութեան, զղջումի, ապաշխարութեան, այլ խօսքով հոգեւոր պատրաստութեան ժամանակաշրջան մը։ Այսօր Յիսնակի պահքի առաջին կիրակին է։ Եկէք, սիրելիներ, հոգեպէս պատրաստուինք խոնարհումով, զղջումով, խոստովանութեամբ, ապաշխարութեամբ, Տէր Յիսուս Քրիստոսի Սուրբ Ծնունդը եւ Աստուածայայտնութիւնը դիմաւորելու սրբութեամբ։ Մենք, սիրելիներ, անհատապէս, որպէս եկեղեցի նաեւ, որպէս պետականութիւն, այլ խօսքով, ազգովին կարիք ունինք Աստուծոյ դառնալու, որպէսզի Տիրոջ ողորմութեամբ, ներկայութեամբ եւ զօրութեամբ մենք դուրս գանք այս բոլոր տեսակի արհաւիրքներէն, որոնք անցնող տարիներուն մեր ազգին գլխուն վրայ պայթեցան։ Ես կը հաւատամ, սիրելիներ, որ հոգեւոր դարձն է, որ ամէն ինչ պիտի խաղաղեցնէ եւ մեզ դարձեալ ոտքի կանգնեցնէ։ Երանի թէ գիտակցէինք ամէնքս ալ, հոգեւորականներ թէ աշխարհականներ, որ Աստուծոյ դառնալով մենք մեր կողքին կ'ունենանք Աստուծոյ ներկայութիւնը, սուրբերու ներկայութիւնը, պահապան հրեշտակներու ներկայութիւնը։ Անցնող երկու շաբաթներուն ձեզի երգեցի Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետի գրած ննջեցեալներու նուիրուած երգը, զոր կ'երգուի առաջին ժամերգութեան ընթացքին, գիշերային ժամերգութեան ընթացքին, առաջին աւետարանը, հանգստեան աւետարանը երբ կ'աւարտի, անմիջապէս ետք։ Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետ այս հոգեւոր երգը գրած է հայոց այբուբենի տառերով։ Հետեւաբար առաջին ամէն մէկ տուն կը սկսի հայոց այբբենարանի տառով։ Եւ 36 տուներէ բաղկացած այս հոգեւոր երգը նուիրուած է ննջեցեալներուն։ Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետ կը խնդրէ Տէր Յիսուս Քրիստոսէն, որ ողորմի ննջեցեալներուն եւ նաեւ ողորմի մեզ ապրողներուս։ Մեր եկեղեցւոյ մէջ ութը ձայներ կան։ Ամէն երկու ձայն այս ինը տուներուն նուիրուած է։ Այսօր պիտի երգեմ ձեզի, սիրելիներ, երրորդ ինը տուները, որ կը սկսի «Ճանապարհ մոլորելոց եւ ճառագայթ խաւարելոց» բառերով։ Երբ որ մեր եկեղեցւոյ մէջ ձայնը այբկէն է կամ գիմկէն է, այս ինը տուները կ'երգուին, եւ ապա այս ինը տուներէն ետք ուրիշ պզտիկ կարճ ուրիշ երգ մըն ալ ննջեցեալներու նուիրուած կ'երգուի, ուր կը խնդրուի Տէր Յիսուս Քրիստոսի ողորմութիւնը դարձեալ ննջեցեալներու հոգիներու համար։ Նախ, սիրելիներ, ձեզի թարգմանաբար ընթերցեմ, թէ ինչ կ'երգուի այս ինը տուներուն մէջ, եւ ապա երգեմ, ըսեմ նաեւ, որ այս բոլոր տուներն ալ, 36 տուներն ալ նոյն եղանակն են, ասերգ, ասերգ են, այսինքն ըսելու երգի նման են, մասնաւոր ծանր եղանակներ չունին, շատ հեշտ է սորվիլը, կը բաւէ որ ունենաք ձեր ձեռքի մէջ ժամագիրք եւ ժամագիրքի մէջ այս բոլորը գրուած են։ Իսկ սարկաւագներու, դպիրներու իմ եղբայրական յորդորս եւ թելադրանքս է, որ լաւ սորվին, բառերը լաւ կարդան, հասկնան եւ նաեւ հասկացողութեամբ ալ երգեն։ Թէեւ ըսեմ, որ ընդհանրապէս միշտ ինը տուներէն երեք առաջին տուները կ'երգուին եւ ապա կարճ միւս ննջեցեալներու երգը, բայց լաւ կ'ըլլայ, որ բոլոր տուները սորվիք եւ երգէք, սիրելիներ, գրուած են, որպէսզի երգուին, ոչ թէ գրուած են, որպէսզի չերգուին։ Ուրեմն, թարգմանաբար, ճանապարհ մոլորածներուն, եւ ճառագայթ խաւարածներուն, լոյսի որդիները քու երկնային հարսանիքին հրաւիրեցիր։ Խօսքը Քրիստոսի է։ Քրիստոս ինքն է մոլորածներուն ճանապարհը եւ խաւարածներուն ճառագայթը։ Հոն, երկնքի մէջ, զուարթ հաւաքուածներուն դասերուն արժանացուր այս ննջեցեալները եւ լապտերներով լեցուն իմաստուն սուրբ կոյսերու հետ առագաստ մտցուր։ Ինչպէս կը կարդանք, սիրելիներ, Մատթէոսի Աւետարանի 25-րդ գլխու մէջ Յիսուս կը պատմէ իմաստուն կոյսերու մասին, որոնք, ուրեմն, 10 կոյսեր կային, որոնցմէ հինգը իմաստուն էին, հինգը յիմար։ Իմաստունները իրենց հետ աւելորդ ձէթ բերին լապտերներուն համար, իսկ յիմարները ոչ։ Երբ որ փեսան եկաւ, իմաստուն կոյսերը առագաստ մտան։ Եւ հետեւաբար Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետ կը խնդրէ, որ այս ննջեցեալը, ով որ ննջած է, զինք իմաստուն կոյսերուն հետ առագաստ մտցնէ։ Մեր բնութեամբ զորս կեցար, խաչի փայտին վրայ գամուեցար։ Յիսուս մարմնանալով, մարդանալով, խաչին վրայ գամուեցաւ։ Ազատելով մեզ մեղքերէն, նախահօր կապանքներէն։ Սուրբ չարչարանքներուդ համար այս ննջեցեալն ալ ազատէ իր յանցանքներէն եւ լապտերներով լեցուն իմաստուն սուրբ կոյսերու հետ առագաստ մտցուր։ Խաչի կամաւոր մահէն ետք Քրիստոս կամաւորաբար եկաւ խաչուելու, սիրելիներ։ Յիսուս չփախաւ խաչէն, այլ կամաւորաբար ինք դէպի խաչը գնաց։ Ուրեմն խաչի կամաւոր մահէն ետք նոր գերեզմանի մէջ դրուեցար։ Քրիստոսի մարմինը խաչէն իջեցուցին եւ նոր գերեզմանի մէջ թաղեցին։ Հողին մէջ երեքօրեայ թաղումով մեզ նոր կենդանութեամբ ստեղծեցիր։ Քեզ հետ մահուան հող իջածս ալ փողին ձայնով վերստին կեանքի կոչէ եւ լի լապտերներով լեցուն իմաստուն սուրբ կոյսերուն հետ առագաստ մտցուր։ Ամէն։ Իւղաբեր կիները նստած արտասուալի կ'ողբային քեզ, յաւիտենական կենդանիդ իբրեւ մեռած անյուսալի։ Իւղաբեր կիները, այն կիները, որոնք եկան Քրիստոսի մարմինը օծելու, կու լային եւ Յիսուսը, որ ինքը չի մեռնիր, բայց զինք որպէս մեռած, ուրեմն անյոյս վիճակի մէջ մեռած կը նկատէին։ Անոնց սուրբ արտասուքներուն համար մաքրէ այս ննջեցեալը իր յանցանքներէն եւ լապտերներով լեցուն սուրբ կոյսերուն հետ առագաստ մտցուր։ Դժոխքին հիմերը շարժեցան, երբ քեզ ներսը տեսան։ Բանտուած հոգիները դուրս հանեցիր եւ մահացածին իշխանը կապեցիր։ Յիսուս մարմինով թաղուեցաւ գերեզմանի մէջ, սակայն հոգիով դժոխք գնաց, կ'ըսէ Պետրոս առաքեալ իր առաջին Պետրոսի նամակի 3-րդ գլխու մէջ եւ նաեւ 4-րդ գլխու մէջ։ Եւ հետեւաբար, երբ Քրիստոս գերեզման իջաւ, դժոխք իջաւ, այնտեղէն դուրս հանեց սատանային կողմէ կապուած հոգիները։ Հանգուցեալ սուրբերու հոգիներուն հետ հանգչեցուր այս ննջեցեալին հոգին եւ լապտերներով լեցուն իմաստուն սուրբ կոյսերու հետ առագաստ մտցուր։ Երբ մեռելներէն յարութիւն առնելով արարածներուն լոյս ծագեցար, երկնային զօրքերը ուրախութեամբ երկինքէն երկիր կ'իջնէին։ Քու կենարար սուրբ յարութեամբ անմահ կեանքի մէջ յարուցանէ այս ննջեցեալը եւ լապտերներով լեցուն իմաստուն սուրբ կոյսերուն հետ առագաստ մտցուր։ Պահապանները չդիմացան երկնաւորներուն երկիւղին։ Ուրեմն, երբ որ Յիսուսի գերեզմանը կը հսկէին հռոմէացի պահապանները, եւ որ հրեշտակը իջաւ, սարսափեցան այս մարդիկը, որոնք աւետիս կու տային կիներուն, թէ մահկանացուներէն մահը ջնջուեցաւ, սա որ մահուանդ մահակից է, ուրեմն այս ննջեցեալը, որ քու մահուանդ մահակից եղաւ, կեանքիդ հաղորդակից ըրէ, ինչպէս որ դուն մեռար եւ ինքն ալ մեռաւ, եւ ինչպէս դուն կենդանացար, այդպէս ալ իրեն հաղորդակից դարձուր քու յարութեանդ, կ'ըսէ Սուրբ Ներսէս Շնորհալին ննջեցեալին համար։ Եւ լի լապտերներով իմաստուն սուրբ կոյսերուն հետ առագաստ մտցուր։ Անմարմինները պար բռնած, կենսատու սուրբ գերեզմանին մօտ մարդոց աւետիս կու տան յաւերժական կեանքի մասին։ Անմարմինները հրեշտակներն են, սիրելիներ, ուրախացած էին, երբ որ Քրիստոս յարութիւն առած էր, եւ աւետիս տուին անոնք, որոնք իւղաբեր կիներ եկան գերեզման։ Վերջին օրը այս ննջեցեալը անոնց, այսինքն հրեշտակներու պարին միացուր, ուրախութեան միացուր, եւ լապտերներով լեցուն իմաստուն սուրբ կոյսերու հետ առագաստ մտցուր։ Վերջին տունը, խաչի նշանը ջահ դարձած, լոյս դարձած, արեւելքէն փայլելով կը ծագի։ Յիսուս ըսաւ. «Երբ որ մարդու որդին գայ, արեւելքէն պիտի գայ եւ խաչի նշանը պիտի ծագի»։ Քեզի հաւատացողները կը բերկրին, կ'ուրախանան, իսկ ուրացողները կը կոծեն։ Քրիստոսի հաւատացողները պիտի ուրախանան, իսկ զինք ուրացողները, անոր չհաւատացողները պիտի ողբան։ Սուրբ Խաչին երկրպագողներս անոր լոյսով պայծառացուր եւ լապտերներով լեցուն իմաստուն սուրբ կոյսերու հետ առագաստ մտցուր։ Ամէն։ Եւ վերջին, ուրեմն, սիրելիներ, կարճ խնդրանքը կ'ըսէ. «Մարդկային ազգերը ուրախացան», պիտի երգեմ ձեզի «Ուրախացան ազգք մարդկան»ը, ուրեմն մարդկային ազգերը ուրախացան, երբ յարութիւնդ լսեցին, նորափետուր զարդարուեցան Սուրբ Միածնիդ յարութեամբ, ողորմած Տէր, ողորմէ մեր ննջեցեալներու հոգիներուն։ Ամէն։ Այժմ, սիրելիներ, եկէք միասին երգենք։ Ճանապարհ մոլորելոց եւ ճառագայթ խաւարելոց հրաւիրեցեր զորդիս լուսոյ ի յերկնային հարսանիս քո, ընդ զուարճալից անդ ժողովոց արժանացո ըսատասուց, լի լապտերօք մոյծ յառագաստ ընդ իմաստուն սուրբ կուսանացն, մեր օրհնութեամբ զորս կեցար ի փայտ խաչին բեւեռեցար, լուծանելով զմեզ ի մեղաց ի նախահօրն կապանաց, լոյծ եւս սա ի յանցանաց վասն քո սուրբ չարչարանաց, լի լապտերօք մոյծ յառագաստ ընդ իմաստուն սուրբ կուսանացն, յետ կամաւոր մահու խաչի, ետ առ ի նոր գերեզմանի, երեքօրեայ թաղմամբ յերկրի նոր ստեղծէր զմեզ կենդանի։ Զիջեալս ընդ քեզ ի հող մահու վերակոչեա ձայն ի փողոյ, լի լապտերօք մոյծ յառագաստ ընդ իմաստուն սուրբ կուսանացն, նստեալ կանանցն իւղաբերից եւ ողբային արտասուալից, իբր զմեռեալ անյուսալից զկենդանիդ յաւիտենից։ Վասն նոցին սուրբ արտասուաց մաքրեա սա ի յանցանաց, լի լապտերօք մոյծ յառագաստ ընդ իմաստուն սուրբ կուսանացն, շարժեալ յիմանց ընդ դժոխոց ի տեսանել զքեզ ներքնոց, հանէր զհոգիս որք ի բանտին, կապեալ զիշխանն մահածին։ Ընդ հանգուցեալ հոգիս սրբոց հանգո զհոգիս ննջեցելոյս, լի լապտերօք մոյծ յառագաստ ընդ իմաստուն սուրբ կուսանացն, ուրախութեամբ զօրք երկնային յերկնից յերկիր իջանէին, յորժամ յարեար ի մեռելոց, լոյս ծագեցար արարածոց, սուրբ յարութեամբ քո կենարար, յարո սա ի կեանս անմահ, լի լապտերօք մոյծ յառագաստ ընդ իմաստուն սուրբ կուսանացն, չհանդուրժեալ պահապանացն ի յերկիւղէ երկնաւորացն, որք աւետիս տային կանանց, թէ մահ լուծաւ մահկանացուաց։ Սա որ մահու քո տնկակից, լիցի կենացդ հաղորդակից, լի լապտերօք մոյծ յառագաստ ընդ իմաստուն սուրբ կուսանացն, պարակցեալ անմարմնականք առ կենսատու սուրբ գերեզման, տան զաւետիս ազգի մարդկան վասն կենացն յաւերժական, դասաւորեա բարուց նոցին զննջեցեալս յօրհնն վերջին, լի լապտերօք մոյծ յառագաստ ընդ իմաստուն սուրբ կուսանացն, ջահաւորեալ նշան խաչին յարեւելից փայլեալ ծագին, հաւատացեալքն ի քեզ բերկրին եւ ուրացողքն կոծեսցին։ Զերկրպագուս սրբոյ խաչին պայծառացո լուսով նորին, լի լապտերօք մոյծ յառագաստ ընդ իմաստուն սուրբ կուսանաց, ուրախացան ազգք մարդկան, յորժամ լուան քո յարութիւնդ նորափետուր զարդարեցան, ի յարութեան սուրբ միածնիդ ողորմած Տէր ողորմեա հոգւոցն մեր ննջեցելոց։ Հոգւոցն հանգուցելոց Քրիստոս Աստուած, արա հանգիստ եւ ողորմութիւն, եւ մեզ մեղաւորացս շնորհեա զթողութիւն յանցանաց։ Աստուած, սիրելիներ, իր ողորմութեան արժանացնէ մեր ազգի բոլոր ննջեցեալները, յատկապէս մեր նահատակ զաւակները, ինչպէս նաեւ մեր ընտանիքներու բոլոր ննջեցեալները։ Ներէ անոնց մարդկային բոլոր մեղքերը, մտածումով, խօսքով ու գործով կատարած։ Տէրը ոչ թէ իր արդարութեամբ դատէ զանոնք, այլ իր ողորմութեան արժանացնէ եւ անոնց մեղքերը ներելով յաւիտենական հարկերու մէջ տեղ տայ անոնց։ Իսկ մեզի, սիրելիներ, Սուրբ Հոգւոյ անսպառ մխիթարութիւնը տայ եւ նաեւ իմաստութիւնը, որպէսզի սրբութեան ճանապարհի մէջէն քալենք եւ երբ հասնի ժամանակը այս կեանքէն մեր բաժնուելուն, կարողանանք, սիրելիներ, սուրբերուն հետ դասակից ըլլալ։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ կիրակի ձեր բոլորին։